Sayğılı dostlar, men Sami Yusufnıñ sözlerine kerçekten de qoşulam ve o güzel sözlerni ayttı, Eşit, Allah, derdimi, bu ahlarımı, keçir hatalarımı, günahlarımı. Kerçekten de hatalarımıznı bağışlasın ve bizlerni eñ güzel künlerge yetiştirsin. Bizim studiyamızda güzel musafirlerimiz güzel niyetnen bugün keldiler ve ümüt etem, siz de bizim subetimizge qoşulacaqsıñız. Studiyamıznıñ musafirleri, Emel teşkilâtınıñ reisi Müslim bey Dervişev ve Yaşlar şurası teşkilâtınıñ azası Aliye hanım Bilâlova. Hoş keldiñiz. Sabañıznı güzel başlağandırsıñız, keyfiñiz güzel. Maşşalla, buyurıñız, afiyetler olsun ve elbette ki, siziñ yapqan işiñiz güzel iş, men pek begenem. Eger men bala olsa edim, men birinci nevbette çapar edim ğaliba o lagerge. Başta bilmek isteymiz, bu lager endi ne qadar vaqıt, bu sene açıldımı ya da asılında bar edimi, nasıl başlanğan edi bu iş? Fırsattan qullanıp, men biraz açıqlamalar yapmağa isteyim. Siz ayttıñız balalar içün, amma tek balalar içün degil, bu proyekt gençler içün, onıñ içün sizni de davet etemiz. A, mümkün demek. Mümkün, ebet. Men daa qart degilim onıñ içün. Allağa şükür, e. Bu proyekt nasıl etip meydanğa keldi? Ebet de, bizim aramızda Vatanımız içün qasevet etken, Vatanımız içün bir şey yapmağa tırışqan gençlerimiz olğanı sır degil, yani bar, em de olacaq, Allah qısmet etse ileride. İşte, böyle gençler toplanıp, bazı bir şeyler aqqında tüşündiler. Misal içün, bizim vaziyetimiz ne olacaq, kelecekke nasıl baqmaq kerek, bizim kelecek nesilimiz öz milliy ruhunı taşıycaqmı, taşımaycaq degen fikirlerde tüşünip, böyle bir proyektini meydanğa ketirdiler, Uyanmenlik degen proyekt, em balalar, em gençler içün. Yani bu proyektini meydanğa ketirgende, biz onı umumiy taraftan tüşündik. Sadece, misal içün, til degil de, medeniyet, medeniyet degil de, edebiyat, em tarih, em din, yani öyle kompleks programmanı tizip, biz onı meydanğa ketirdik, işte, balalar içün onı körsetmege. Em de biz quvanamız, misal içün, televizorde köremiz, balaçıqlar çıqa, ana tilimizde laf ete, öz medeniyetini bile, amma bu, nasıl desek, bu medaliyanıñ arqa tarafı bar. Ne içün? Çünki biñlerce gençlerimiz, yaşlarımız öz medeniyetten, öz fikirden uzaq turalar. Bu qasabalarda körüne, bu köylerde körüne. Yani balalarımız çoq, mekteplerimiz sadece on beş, 16, olarnıñ imkâniyeti de keniş degil. Onıñ içün bu vaziyetni nasıl deñiştireyik dep, işte, biz areket etemiz, böyle medeniyet programmanı ilân ettik. Kerçekten de güzel bir fikir, çünki belki de şeerde yaşağanlarda fırsat bardır, istesen, bilmeyim, bir tögerekke bara, oyunğa, başqa bir yerge, köylerde ise olarnen oğraşqan, ana-babadan ğayrı, elbette ki, olarnen oğraşqan insan yoqtır. Eger olar bu lagerge kelseler, birinci nevbette qaç yaşında olmaq kerek bala ve nasıl talaplar bar o lagerge barmaq içün? Aslında olarnıñ yaşları ondan on altığace, 16 yaşına qadar, amma şimdi köremiz ki, ondan da küçük balalar da keleler, olar da meraqlanalar. Eñ esası analar, babalar bunen meraqlanalar ve işte istegenleri episi qoşula bileler. Qayda muracaat etmek kerek bu lagerge barmaq içün? Biz aslında ilân etkende anda telefon raqamlarımız bar. Mına, misal içün, er qasabada öz vazifeni alıp barğan bir mesüliyetçi adam bar. Fontanda olsun, anda ayrı adam, Kamenkada olsun, anda ayrı adam. Umumen, yani, bizim telefonlarımızğa telefon açsalar, biz er cevapqa, er sualge cevap berecemiz, er şeyni añlatacamız. Ya sizde bu, demek, mesüliyetli insanlarnıñ cedveli bar, elbette. Tabii, elbet, bar. O cedvelni eger yahşı olur edi bizge yollasañız, biz saba ertede saifemizde yazar edik ve insanlarğa öyle belki de qolay olur edi. Ve şimdi Qırımnıñ qaç köşesinde bar volontörlar? Qaç köşesinde çalışa? Bu, baqıñız, bu bizde ilk adım, bu proyekt, yani bu sene meydanğa keldi. Biz onı tecribeli olsun dep, biz biraz, yani, vaziyetni añlayıq dep, bunı Aqmeçitte ilân ettik. Şimdik bar Aqmeçet qasabasında, nede bar, Maryino qasabasında, açılacaq, Alla qısmet etse, Stroganovkada ve açılacaq, Alla qısmet etse, Kamenkada. Onı sadece bu yerlerden sıñırlanmacamız, onı, Alla qısmet etse, daa keniş yapacamız. Amma birinci adımlarımız öyle. Maşşalla, Alla yardımcı olsun. Ve daa eger böyle Bağçasarayda çoq qırımtatarları bar, em Eski Qırımda, Sudaq tarafta. Bağışlañız, men lafıñıznı böldim. Episi malümatnı bermek içün, Canköyde de bazı areketler kite, anda men bilgenim kibi, keçken afta da açıldı, yani anda da. Maşallah, daa bir punkt peyda oldı, daa bir yer. Maşallah. Ya anda balalarğa, balalarnen nasıl oğraşacaqlar? Ders tarzında keçecekmi? Yani edebiyatımıznı ögretecekler, tarihımıznı ögretecekler, anda ocalar olacaq, añladığıma köre, öylemi? Baqıñız, ebet, din tarafından bu yerli imamlar derslerni berecekler, amma edebiyatnı, tarihnı ve medeniyetnen oğraşqan bu volontörlar bizde bar umumiy programmanı biz tizdik ve bu programmağa olar esaslanalar ve endi böyle anda dersler kibi, amma olarnı balalar içün daa da meraqlı yapmaq içün böyle subetler kibi yapalar ve böyle, meselâ, biz Marinada em de 20-25 daqqa ders yaptıq, soñra yarışlar yaptıq, oyunlar yaptıq, soñ kene de devam ettik, böyle subet yaptıq, balalarğa meraqlı dep olsun, böyle şekilde yapamız. Ya başqa lagerlerden, mına adiy lagerlerden o nesinen ayırıla? Demek, böyle ziyadece ilimge diqqat ayırılacaq, öylemi? Çünki diger lagerlerde eger baqsaq, balalar anda raatlanalar, bilmem, deñizde yuvunalar, oynaylar ve ilâhre. Bunen ayırılacaq. Bizim eñ esas maqsadımız, balalar öz menligini, olarda bu menlik uyansın, olar bilsinler qırımtatarlar kim ediler, olarnıñ tarihı neden başlana edi, şimdiki vaziyette, şimdiki yazıcılar kim bar, belli erbaplarımız kim, milliy areket bu asında ne ve kim iştirak etti. Aslında böyle qırımtatar dep Men qırımtatar bala dep, er bir bala böyle bu lagerde soñ, lagerniñ soñunda ğururnen çıqacaq ve lagerniñ soñunda biz şeref, nasıl, svidetelstvo berermiz, şeadetname berecekmiz, bu kursnı diñlegen ve işte. Böyle balalar tek raatlanmaq degil de, atta şeadetnamenen andan çıqacaqlar, qısmet etse. Şeadetnamenen, konkurslarnen, oyunlarnen em ögrenip, em oynap, işte öz medeniyetimizni ögrenecemiz beraber. Maşallah. Bizde telefon bağımız bar eken, qabul eteyik. Alo. Alo, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selam. Первомайский rayondan Pek güzel. Sizge zvan etem. Bu, Aytıñız. Sual bermek isteyim. Niçün iç keçikte bizim Pervomay rayonımıznıñ bir yerge laf etmeyler? Mında bir şeyler açılmay, bir şeyler yapılmay bizim balalarımızğa, torunlarımızğa. Er bir şey, er bir şey Aqmeçit tögereginde, balaban şeerlerde. Añladıq, çoq sağ oluñız. Asılında bu Müslim bey ya da Aliye hanımğa degil de, sual belki de siziñ yerli meclisiñiznen bağlıdır ya da yerli akimiyetnen bağlıdır. Çünki eger biz epimiz er bir köşede, men de ayta bilem, ne içün Sarabuz qasabasında bir şey yapılmay dep, çünki epimiz evde otursaq, özümiz areket yapmağa başlamasaq, talap etmesek, teklif bermesek, Elbette, böyle şeyler bir vaqıt olmaycaq ve bizim yerimizge kelip kimse yapmaycaq. Ve musafirlerimiz deyler ki, bu tek Aqmeçitte degil, şimdi tırışasıñız, elbette, Qırım boyunca onı yapmağa. Birinci adım ve Alla qısmet etse, sizge de kelerik. Yazıp qoyuñız, Pervomayskiy, anda Keleceksiñiz. Meselâ, anda böyle bu qartanay, meselâ, faal yaşlarnı tapsa, bizlerniñ işte. Yardım ete bilemiz er taraftan. Koordinatlarnı biz berecekmiz sizge, qısmet olsa, ve koordinatorlıq böyle yardım ete bilermiz. Mana, iç bir problem yoq. Asılında tek Pervomayskaya, Cürçi ve diger qasabalar degil de, episi qasabalar özleri bugün uyana bileler ve meñligiñizni uyatıñız, turuñız ve telefon açıñız, mına, Emel teşkilâtına, bilmeyim, Yaşlar şurasınıñ azalarını tapıñız. Asılında, eger istek olsa, bağlanmağa pek qolay, olarnı tapmaq pek qolay, olar episi Bir sır saqlamaylar, telefon nomeralarını er kesnen bağlanmağa mümkün. Yani sizge añlağanıma köre, şimdi bu işni devam etmek içün volontörlar kerek, çünki men bilem, bir Aliye ya da Müslim beynen iş bitmez, öylemi? Volontörlarnı davet etesiñiz. Ebet, ebet. Volontörlarnıñ vazifesi neden ibaret olacaq? Meselâ, şimdi Marinada biz açtıq bu kurslarnı, bu proyektni. Ve bizde şimdi dört volontör, meselâ, bizde Emine Umerova bar, o tarihnı bere, Nilüfer ve Elvira, olar medeniyetnen ve oyunlarnen böyle programmanen, ve men edebiyatnen bağlı derslerni berem. Ve baqıñız, bu, elbette ki, bizim lagerimiz bütün yaz devamında olacaq ve, elbette, böyle ayatımız öyle, er bir raatlıq künne belkim çaremiz olmaycaq alıp barmağa derslerni. Onıñ içün ne qadar çoq volontörlar olsun, olsa, bizge daa da qolay olacaq. Em de şimdi biz planlaştırdıq gezilerni yapmaq, amma tarihiy gezilerni, meselâ, Bağçasaray olsun, amma anda Zıncırı medreseniñ tarihı, Hansaraynıñ tarihı, tek böyle gezmek degil de, işte, bu şeerniñ tarihınen balalarnı tanış etmek maqsadımız bar. Ve anda da, ebet, balalar bu böyle. Pek küçük balalar, işte, ve olarğa pek çoq diqqat kerek. Onıñ içün anda da çoq volontörlar olsa, o da Pek güzel. pek. Elbette, volontörlar çoqluq etmez bir vaqıt böyle balalarnen oğraşqanda. Çare berseñiz, men de ayrıca ana-babalarğa seslenmege isteyim. Mına, volontörlar, Alla qısmet etse, em bar, em de tapılır, amma bilhassa ana-baba vazifesi, ana-baba mesüliyeti pek büyük. Ne içün? Çünki Bizim balaçıqlarımıznı bugün ne terbiyeley? Birinciden bu internet, televideniye, em de etraftaki müit. Bu episi umumen yüzden sekseni bizim milliy medeniyetimiznen bağlı degil. Bizim de yani milliy imkâniyetlerimiz pek keniş degil. Onıñ içün balaçıqlarımız Şimdiden başlap öz medeniyetini, öz kimligini bilseler, yani bu milliy bayrağını, milliy ğururını taşıycaqlar kelecekte. Amma ana-baba vaziyeti pek büyük, çünki olar yönetecekler balalarını. Temel qoyacaqlar. Temel qoyacaqlar balalarına. Şimdi bizler yani em de yani soñki vaziyetlerge bağlı şeyler aqqında tüşüngende, vatanperverlik aqqında çoq aytamız, vaziyetimiz aqqında çoq aytamız. Amma bu praktika tarafqa keçsin dep, ana-babalar endi sadece lafnen degil, sadece tüşünceden degil, böyle bir areketten eñ azı balanı bu kurslarğa qoşmaq, bu kurslarğa yibermek, yani böyle yolda kitseler pek yahşı olacaq ve bu yardım. Milletimizge yardım, kelecegimizge yardım. Elbette ki, areketten bereket deyler ve kerçekten de bu doğru aytılğan. Bizde telefon bağımız bar eken, onı da qabul eteyik. Alo. Alo. Selâm aleyküm. Alo, aleyküm selâm. У меня такой вот вопрос, у нас вот все вот говорят, ну, rusça laf eteyim, у нас вот Бахчисарай, все говорят там Симферополь, но Джанкойский район у нас, вот Джанкой вообще ничего не производится для нашего bizim milletimizge. Не приезжает, ну, ничего абсолютно нет, вот, ничего крымско-татарского абсолютно не чувствуется у нас в Bağçasarayda ve Canköyde. Да, вообще ничего не чувствуется, что мы татары, вообще ничего абсолютно, никакой работы не Elbette, siz de rus tilinde laf etesiñiz, duyamız, maşallañız bar. Поэтому, да, bizim milletimizniñ bir ne yoq. Tırışıñız, keliñiz, çaresi olsa Aqmescitke keliñiz, yollarnı tapıñız, mına Müslim bey dedi, Canköyde. Canköyde Belki adresni bereyik sizge. Zamira hanımımız bar, Canköyniñ özünde. Añladıq sizni, çoq sağ oluñız. Canköyniñ özünde. Özünde Zamira hanım degen, anda o da meclis azası olıp hızmet ete, başqa taraftan hızmet ete. Canköyde endi açıldı, amma qasabalarda, yani cemaatımız añlasın dep, bu yani faaliyet, bu yani istek bir Büyük teşkilâttan çıqmadı da, bir, yani, küçlü bir şeyden çıqmadı. Bu bizim teşebbüsimiz. Er türlü teşkilâttan balalar, qızlar toplanıp böyle tüşündiler, böyle fikirge keldiler. Yani, er yerde toplansalar, tüşünseler, yapsalar, olur. Em de Canköyde başladı dedik, Allah qısmet etse, keniş olacaq. Yani, bu qardaşımızğa da bağlı, epimizge de bağlı. Zamira hanımğa muracaat etmek kerek. Zamira hanımğa muracaat etmek kerek, kontaktlar bar, berilecek. Allah qısmet etse. Demek, şimdi bizge açqan seyircimiz, men sesinden diñleyim, o da genç, o da yaş, yani siz özüñiz başlay bilesiñiz bu işni, beklemek degil de, özüñiz başlamaq kereksiñiz. Ve mına Zamira hanımğa muracaat etiñiz. Elbette ki, şimdi biz ayta bilemiz, episi köylerde ne içün açılmay ve ilâhre bizim talaplarımız pek büyük, isteklerimiz pek çoq ve tırışacaqmız. Bizge rejissörimiz ayta, daa bir telefon bağımız bar eken, qabul eteyik. Şimdi Diñlermiz. Angi köyden, aceba? Alo! Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, sabalar hayır. Sağ olun, sizge de şey. Sağ oluñız, biz sizni diñleymiz. Angi köyden telefon açasıñız? Novoalekseyevkadan. Maşşalla, Novoalekseyevkadan. Buyurıñız, biz sizni diñleymiz. Ha, bizde onday lagerler olmaycaqmı? Keliñiz endi Novoalekseyevkege ayrıca barmaq kerek anda. Mına şimdi Katerge çoq sağ oluñız aytmağa isteyim. Siziñ rolüñiz de köresiz nasıl büyük. Bir kereden o qadar çoq teklifler, imkâniyetler. Endi bütün biz şimdi Qırım haritasını toplaycaqmız bir yerge. Elbette, keliñiz endi Qaydan, Aluştadan, Yaltadan telefon açayıq, sorayıq, Kezlev, Saqtan telefon açıp, Kefeden telefon açıp sorayıq. Bize ne kerek, slogan kerek olsa, bir şey kerek olsa, yapamız, qalğanı. Elbette, elbette, mına böyle, dostlar, keliñiz, bu işni mına siz, siziñ teşebbüsiñiznen başlandı, men ise teklif ete edim seyircilerimizge, Olar başladılar, siz ise devam etiñiz, qoşulıñız, beraber oluñız. Biz de yardım etecemiz mutlaqa. Biz öz ibretimizni, öz, yani, Maddiy, maneviy küçümizni berecemiz, Alla qısmet etse. Alla yardımcı olsun siziñ işiñizge. Soñki sualim meni pek meraqlandıra, elbette ki, bu şimdi lager böyle oraza vaqtına kelecek, Ramazan ayında olacaq. Aslında da balalar oraza tutacaqlarmı ya da elbette ki, bu mecburiy degil? Yani bazı islam qanunlarğa köre bazı şahıslarğa bu mecburiy bir şey. Yani mükellef vaqtına, devirine kelgen adam içün bu mecburiy, yani mutlaqa tutmaq kerek. Amma bizim Yımşaq programmamız bar, çünki balaçıqlar, küçük balaçıqlar da bar aramızda. Alla qısmet etse, biz bu programmanı toqtamayıq ve devam eteyik dep, bazı şeylerni daa qısqa etecemiz. Misal içün, dersler, yani bazı lektsiyalarnı qısqa etecemiz ve balalarnı ertece berecemiz evge. Öyle vaziyet, yani öyle yolğa turıp, Alla qısmet etse, programmamız da toqtamaycaq, em de orazamız da tutulacaq. İstegen adam İç bir vaqıt toqtamaz. Ve oraza vaqtında bizim diniy, din ocalarımız dedi, balalarğa tekaran oraza aqqında ve oraza ayında nasıl özüni alıp barmaq, bu aqqında malümatlar berecekler. Pek güzel, çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Allah işiñizde yardımcı olsun. Ve kelecek sene, kim bile, mında studiyada otursaq, em Canköyde, Curçuda ve Novoalekseyevkada da açılğanını beraber böyle muzakere etecekmiz, qısmet etse. Dostlar, bugün bizim studiyamızda Emil teşkilâtınıñ reisi Müslim bey Dervişev ve Yaşlar şurası teşkilâtınıñ azası Aliye hanım Bilâlova oldılar ve güzel subet keçirdik. Sizge hayırlı sabalar tileymiz ve faydalı tevsiyeler ile yayınımıznı devam etemiz.